Миш, спасибо за твой талант, за твою доброту, любовь к музыке, за то, что ты всем музыкантам помогаешь. Мы это все видим, все ценим и хотим, чтобы ты всегда оставался таким, как есть. Спасибо тебе, Миш. С днем рождения, с юбилеем тебя. Миша, с днем рождения, новых побед, новых высот, в дальнейшем вперед. Михаил Анатольевич, я поздравляю вас с днем рождения. Вы высочайший профессионал, при этом очень скромный человек. И в этом пример для меня. Миша, мин һине ошо тыуған көнөң менән, юбилейың менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Һәр бер атҡан таңың аяҙ, килер көндәрең яҡты һәм имен аман үтеп торһон. Һиңә уңыштар эшеңдә, ғаиләңдә, һәр ваҡыт шулай алсаҡ, яғымлы, көслө, рухлы булып ҡал. Миша, ошо һинең матур бөгөнгө байрамың менән ысын күңелдән 102-нсе башҡорт гимназия исеменән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Һинең ошо матур байрамың кеүек һәр бер көндәрең матур үтһен, килер көндәрең аяҙ булһын, ғаиләң менән бергә бәхетле, матур итеп йәшәргә яҙһын, балаларыңды үҙеңә аяҡҡа баҫтырып, ҡатының менән бер-береңде яратып, һәр бер көнөңдөң ҡәҙерен белеп, рәхәтләнеп йәшәргә яҙһын. Ура! Михаил Анатольевич, поздравляем вас с вашим юбилеем. С высоты вашего полета хочется задавать вам и задавать вопросы, чтобы вот эта мудрость ваша, вот этот, как родник, поток информации, чтобы он, дай бог, чтобы он проникал в наши сердца и умы, чтобы мы понимали, начали также понимать в области звука, инженерии. Многое лето терпения, большого огромного семейства, и чтобы воспитали детей наилучшим, мудрейшим образом. С днем рождения!